Fíjate si este inicio ahora lo sabrán expresar en inglés. Todo lo que tienen que decir es be si see if see if También podrían usar este otro inicio. check if check if o verify if verify if pero yo les aconsejo a que recuerden see if, pues se oye más. Fíjate si see if hay restaurantes, there are any restaurants, por esa área, around that area. Entonces, ¿cómo lo decimos en inglés? See if there are any restaurants around that area. Fíjate si. See if El pronóstico del tiempo. The weather forecast. Predice lluvia. Predicts rain. Para mañana. For tomorrow. Entonces en ingleses. If the weather forecast predicts rain for tomorrow Ahora les doy adicional información sobre inglés Hoy aprenderemos a definir el verbo engage engage tiene muchos significados yo les doy los que más se usan hoy en día Engage puede ser atraer la atención de captar" La nueva campaña de publicidad está designada para captar audiencias más jóvenes a través de las plataformas de redes sociales. The New Advertising Campaign is designed to engage younger audiences through social media platforms. Aquí, si lo desean, también pueden usar a. Attract the attention of. Engage también significa involucrar. La escuela organiza excursiones a sitios históricos para involucrar a los estudiantes en experiencias de aprendizaje prácticas. The school organizes field trips to historical sites to engage students in hands-on learning experiences. También pueden usar involve. Engage también significa participar. Es por eso que ya no participo de discusiones sobre política. That's why I don't engage in politics discussions anymore. Y por supuesto, aquí también pueden usar participate. Engage with es interactuar con. Deberías interactuar con tus clientes para obtener retroalimentación y obtener valiosas ideas sobre sus preferencias y necesidades. You should engage with your customers to get feedback and gain valuable insights into their preferences and needs. Y por supuesto, también pueden usar interact with. Engage también se utiliza para decir conectar, enganchar, cuando hablamos del mecanismo de algún aparato. El mecanismo de seguro debería engancharse automáticamente al cerrar la puerta. The lock mechanism should engage automatically when you close the door. To get engaged a menudo se utiliza para decir... Comprometerse con el fin de casarse en un futuro cercano. To be engaged es estar comprometido para casarse. Después de salir juntos durante tres años, finalmente decidieron comprometerse y comenzar a planificar su boda. After dating for three years, they finally decided to get engaged and start planning their wedding. Mi hermana está comprometida con su novio de toda la vida y están ocupados preparándose para su boda. My sister is engaged to her longtime boyfriend, and they are busy preparing for their wedding.